Isaya kumtholo bakunini kukuphumla kukuphumla haleluya kukuphumla Jesu makukele abeyinkosi nomsindisi wempilo yakho sothela ufumana ukuphila unaphakade sothela ukuphila size kuwe asindawo ungafikanga apha silande wena sifuna wena izulu lise kuwe haleluya sizawufunda izwi thank you Jesus sibe sesiyathandaza sigoduka haleluya kodwa salinde sibabonayo bayeza abantu sizawufunda izwi ncwadi kaJohane umpostile sigoduke siyakumema kwintente emhlophe Wamashiya station 5 o'clock siyahlangana simema wena mntu omdala simema wena mntu omtsha uyabizwa sami akuJesu osindisayo Jesu siyalunga Jesu kuyalunga haleluya sondela glory to Jesus sondela Jesus salisululise kuwe baku Jesu sekuwe ntambama haleluya ukalenza iphutha Jesus bakusala kule ndawo haleluya ukamamukela kuJesu amen ukalenza iphutha haleluya bakuyigoma endlini glory to Jesus ukamamukela amen uJesu uphilisa Jesus uyazazi uphile bakinhlahla ekhaya kuJesu yo asazi uyagula haleluya kuJesu glory to God abatholakala esonweni abatholakala ubefuthoza kodwa utholakala kwabamfunayo sondela sikhathi sami inkululeko ekhaya sondela athi umhlabele sondelani ngoba icilongo selisophala awufaki ihlahla nengithakalo osondama ngaqaphela usezawufika umyeni uyasondela uJesu Jesus ukungamangelanga kuJesu ovala bekhanga Nkosi kuJesu siyabonga uhlala ngensizwa sondela kuJesu sondela ngegama likaJesu ubayiki sondela ngegama likaJesu asisela ngegama likaJesu asisela usojaja kama sizokutshela uyaphileka ngoJesu yabo uyaphileka bonga kwabasondelayo siyabonga nawe siyabonga nawe siyabonga Yesu haleluya siyabonga sondela nansi inhlahla ayifake ekhaya kukha kubekho ukuphumla kulomzi kukha kubekho ukuthula kulomzi kubekho ukuhlala kakuhle kulomzi
ngoYesu, ngoba ukuphumula nguYesu. uYesu yedwa okukuphumula. Athi izani nonke Jesus. nina nibulalekayo, nina nisindwayo, nakuyithola ukuphumula imiphefumulo yenu. uYesu anika umuntu ukuphumula emphefumulweni. Ungazizama zonke izinto kodwa uzawubona awuzubana kuphumula emphefumulweni wakho. Na uyayazi kudala uzama izinto zininzi indawo asawuzihambile, zininzi indawo asawuye kuzo, kodwa namhlanje awukaphumuli emphefumulweni wakho. Kodwa nanku uJesu owasinikeza ukuphumula. Nanku Kwathi kaJohn umpostile nje, ibe namhla ndiyasuka ndinikezele, kodwa nje kuyabekeka emoyeni wami. Serenani le ndawo, uyabekeka empilweni yami ukuthi nje kubekho le ndawo mandiyishere nawe namhlanje. Kawufunde ebhuti, kanifundele. Ncwadi kaJohane umpostile wokuqala chapter 5 verse 11 ithi ndaba ukholo lobuKristu. Yeah. Verse 11, kubo obuke ubungqina ubungqina. Yes, asapha. ukuba uThixo usinike ubomi obungunaphakade. Okokubana uThixo usinikile ubomi obungunaphakade. Hayi ubungqina. Okokubana uThixo usinika ubomi obungunaphakade. Yes, good. Usinike ubomi obungunaphakade. Yes. Baye obobomi bukuye unyana wakhe. Kodwa ubomi obungunaphakade awubutholi kwenye indawo, ubuthola kuYesu. Mamela, le nto ayinakuhamba icawe lena, le nto ayinokubana wenza kanjani, kodwa le nto ingoYesu. Ukuze ufumane ubomi bungunaphakade, uThixo akunike bona. NginguYesu empilweni yakho. Athi uYesu ndimi isango, angena ngalo amalungisa. Athi angangeni ngesango, lawo nisela nesango. Yes, come on, good. 12, lo unaye unyana unabo ubomi. Ono Yesu, ayumntwana ecawe, ayumntwana ikawe, kodwa ono Yesu unobomi obungunaphakade. Umuntu angayihamba ikawe kodwa bengenabo bomi obungunaphakade. Yes. Lo ungenayo unyana kaThixo akanabo ubomi. Angenayo Yesu akanabo ubomi. Mamela hlobo zami, sizawuphinda zonke izinto, kodwa ilizwi likaThixo lime ngonaphakade. Inhlahla lena usayibonayo wena, inhlahla yodwa, akusekho ixesha labakushunyaya ilizwi. Inhlahla leyo kweli xesha linje, kweli xesha lonakele linje, kweli xesha abantu sebefuna imali, sebethi xa bakhonza uThixo bamkhonze ngemali. Kodwa nanku uJesu wamahala, asifuni imali yamntu, kodwa yona nto sinenjongo ngalo kumphefumulo wakho. Kwakunceda ntoni usebenze endaweni erayithi? Kwakunceda ntoni uphile impilo erayithi? Kodwa ngomhla wokugqibela la
ulahlekelwa ngumphefumulo wakho. Oh, akunceda ntoni lo? Kwetha ntoni? Yakunceda ntoni mama mlondo? Oh Jesu! Yakunceda ntoni tata mlondo? Ya. Yakunceda ntoni? Itubuti ngaphila South Africa. Naku Jesu! Ngaphila. Kodwa ubomi bakho ngomhla wokugqibela. Oh. Ulahleke. Hallelujah. Naku Jesu. Naku Yesu. Yesona mandla. Naku Yesu. Ophilisayo. Naku Yesu. Oqhubeka. 13. Ndinibhalela ezi zinto nina nikholwa kwigama lonyana kaThixo. Bakumverse 12 kwakhona. Lo unayo unyana unabo ubomi. Yesu unobomi. Yes. Lo ungenayo unyana kaThixo akanabo ubomi. Ongenayo uYesu akanabo ubomi. Noma ungacingana ngoba izinto zikuhambela kakuhle. Ngoba uzibona izinto usayapha uthanda khona. Usenze sakuthandayo. Ucinga ukuthi unobomi. Kunelanga sihlobo sami. Naku Yesu. Izaba nguwe noThixo. Ya. Phambi kwaThixo. Usabela uyaniswa. Ithuba lokuphila emhlabeni. Athi wenzani emhlabeni? Ntona wayenza emhlabeni. Ntona wayenza emhlabeni. Yemi. Unathuba ukhona. Umzalwane othi unaye. Masizawuthandaza. Ofuna ukangene nje angangena. Okanye sithandaze. Ubukhona ufuna ukuba angene naye. Angangena. Mamela ke. Sesawuthandaza. Ubayifaka inhlanhla ekhaya. Hallelujah. Wena umuntu usijoyinileyo kule ndawo. Ubayifaka inhlanhla ekhaya. Mamela izinto zenzeka. Nasebantwaneni abancinci. Abantwana abancinci baqala ukuchaya bebancinci. Baqala ukusela bebancinci ugaba. Ewe. Abantwana abangamantombazana abasenavelu eMzantsi Afrika. Ixabiso labo liphelile. Idinwa ngabafana. Mamela usengafaka ivelu ekhaya namhlanje. Njalo. Ngoba ubuhamba ulala kule mizi. Kodwa Yesu asuka ibamba impilo yakho. Oh Jesu. uYesu wasibamba. Ya. Abazali bethu Sabeli yabiswa. balila. Kodwa sakwamkela uYesu. Hallelujah. Namhlanje umzali yithi noma ndihamba ngishumayela athi manje ndiyakuyeka mntana. Awu. Ngoba ndazi into wawuyiyo. Ndandilila. Ndikhumbula the day ka sawuthandaza. Ndikhumbula the day ebomini bami. Ndandixakene nobomi bami. Ngoba izinto endandizenza endingasazithanda empilweni yami. Ya. Ndandicide ebomini bami. Uba mandithathe intambo ndizithome. Ya. Ndandicide ebomini bami. Uba mandizithome. Hallelujah. Ndathi mina uThixo. Oh Jesu. Ndambula kwakuzithoma. Umzali wami. Njengoba ndandingumdlali webhola. Ndandithi xa ndidlala ibhola. Ahlale yena echade mna. Kungekubana yena. Uthanda ubasebalele. Bathi wayeqonda ukuthi. Ngathi umntana usengaphinda yenze le nto. Kodwa namhlanje umzali wami ukhululekile. Jesus. Mamela. Nangu Jesu. Sengadela ithomi zakho. Yadela abantu ababecinga bakuhamba kakuhle empilweni yabo. Kodwa ndabe ndiyazi. Ndinexesha ndawuba ndodwa.
ubuye umvandedwa, ibuye zonke izinto, ngizibone ngingenavelo emhlabeni, ngizibone ngingenaqhubeka nobomi, ngibone ubomi bami buphelile. Kodwa uJesu wafika empilweni yami, wafika ebomini bami. Namhlanje ngifuna unikeze umuntu ithuba sewungayanga neyokufika ententeni endamamkela bensitho izolo ndamkamikisune training shunyayelo training ndaphakamisa isandla andabisajonge etraining babangaphi abantu abaphakamisileyo bathi ndaqonda mna ngodwa ubana ndiyamdinga uYesu ebomini bami. Ndasiqonda nje mna ndodwa ukuthi uba ndingafa ngoku angekhe ndahlangana noThixo. Ndaqonda into enye, uba ngoku ndingafikelwa kukufa bomi bam bupheka straight wantshabalala. Ndaphakamisa isandla, wathi utata wayeshumayela khona, wathi omfunayo uYesu. Ndaphakamisa isandla ndidodwa, wathi umnyana wami wayifaka intlahla ekhaya. Ndayifaka nyani, ndayifaka nyani intlahla. Mamela, ndizothi tata bhuti sengayifaka intlahla ekhaya. Shumayelo namandla, shumayelo ngamkhethi wamsobami. Asibangikhetha nje wena, thatha isigqibo, thatha isigqibo, thatha isigqibo. Ungajonganga Thobi, ungajonganga nabantu abasibukela ububani, uzithathele uYesu. Kodwa uzazele nje wena wedwa, uzithathele inhlahla, uzithathele ubomi obungunaphakade. Ngeke bakunceda abantu, intombi ongokuyo abayazi abantu. Yabona abantu abasibukela abayazi iqhaine kuyo, abayazi ingako kuyo, abayazi into okutyayo. Oh nanku uJesu onamandla, nanku uJesu osindisayo. Senzothandaza, athandaza nawe namhlanje. Noba uthi awulali mimoya emdaka awulali. Nanku noba ngoku awulali ngothikolosha. Sekuthe kudala uziqinisa, kudala ukathulu, kubekwa inhlanga phezu kwezinye. Kodwa inkululeko namhlanje ngalala nje free. Ngabisaphinda ubekwe inhlanga phezu kwenye, ngafakwa nje inhlanga kaJesu, inhlanga eyodwa ezawubulala zonke inhlanga esezibethiwe empilweni yakho. Ngafaka nje yona. Sesiyathandaza, siyahamba. Cela nje umuntu oyedwa, oyedwa lo Yesu ndiyamdinga. Banyusa nje isandla kwindawo kuyo. Thandaze nawe, thandaze nawe. Othi nje siyabulela sisi, siyabulela, siyabulela bosisi noma sibaqhubelisa. Haleluya, siyabonga, siyabonga. Inhlahla lenu uyithathayo. Siyabulela nawe, siyabulela abantu abatsha. Oh bantu abatsha, inhlahla lenu uyithathayo. Inhlahla lenu. Siyabulela, siyabonga. Ngeke nisithele ngale nto niyenzayo, ngeke nisole, ngeke nisole. Naba namhlanje abantu abatsha nibajongile. Oh, ayeni umuntu uzakwenza kubekho impumelelo nguJesu. Sendiyabonga.